Kanapa wahini kita maambil duit itu kada perlu ke bank, kada perlu. Bubuhannya nang maatari ke rumah, bubuhan koperasi, sambatannya wadah kami bantuan Pancasila. Nah, bila hari Kamis, hari Jumat saturan, ya kah? Itulah, nang mana sudah talanjur-lanjur pang kaya apa? Niat mulai malam ini, ya Allah, ulun samalam khilaf, ulun samalam alih ai nah. Pokoknya ulun tubat, pokoknya mulai malam ini kada lagi maambil, tapi bayari pang tapinya. Nah, tuntungakan dulu bayar. Nah, itu telah pokoknya bila sudah punah, ada handak lagi aku maambil, nah, itu bagus tuh. Nah, ini orang-orang nang handak anaknya baik tuh makanan harus daripada makanan yang halal. Balum lagi bubuhan pamudaannya nang katuju handak sugih main slot. Nah, Max apa aja, Maxwin, Maxwin apa tahu jua tuh, mendipu-dipu tuh apa aja nah ya. Oh. Ya, tatawa tuh iya tuh kira-kira tuh. Lah, jangan. Janganlah, jangan, kadada nang pemainan tuh sugih, kadada, kadada. Apa pian nang itu bagawi tu nah, duit tu di bakakarina dikumpulakan. Kalau nya handak banyak tuh supaya bakembang tuh duit sedekah. Kan yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya riba dan menyuburkan akan sadaqah. Bersedekah sedikit 100.000 kulihan sehari 2.500 bersih. 100.000 kita kulihan duit, 2.500 sedekahkan ke mana kah? Kayak itu caranya. Itu ngarannya bukan zakat lah ada, tapi hitungannya itu termasuk daripada apa tuh, untuk kita mensiasati masalah harta. Nah, supaya berkembang harta tuh kaina. Coba duit kada berkah sejuta, samalaman habis gasan nukar dana main slot. Itu contohnya. Atau maungkusi janda-janda di warung jablay, bisa jua itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي رفع قدر أوليائه بالعلم والعرفان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وأشرف وعظم على هذا النبي الكريم، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ذكر الأنبياء من العبادة وذكر الصالحين كفارة، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. أما بعد. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, yang wajib kita ta'zimi, yakni seluruh zurriyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam di mana pun berada. Yang mulia, yang sama-sama kita muliakan, para alim ulama, guru-guru agama di mana pun berada, wabil khusus yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Yang ampun maaf tidak bisa ulun sebutkan satu persatu nama bubuhan pian, teriring doa. Kita doakan mudah-mudahan seluruh zuriat Rasulullah dan para guru-guru kita dipanjangkan umur, sehat wal afiah, dimudahkan segala urusan, kabulkan segala hajat dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan kita semua mendapatkan keberkahan daripada mereka. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kemudian hadirin wal hadirat. Alhamdulillah. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita dapat berkumpul di tempat ini. Pertama-tama, yakni untuk saling bermuwajahah, untuk saling bertatap muka satu dengan yang lainnya. Guna di antaranya adalah untuk wasilul arham, untuk saling menyambung tali silaturahim. Kemudian yang kedua, dalam rangka memperingati daripada haul salah seorang wali min auliyaillah, yakni datu kita orang Kalimantan berataan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari yang ke-218. Kemudian salawat serta salam semoga selalu tercurah kariban junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebelumnya ulun banyak-banyaklah minta ampun, minta halal, minta ridha wadah bubuhan pian berataan, wabil khusus kepada guru-guru yang telah berhadir di sini. Banyak guru-guru tuha lah. Ada Ustadz Syekh Surat Ahmad Al-Azhari, akhina fillah, Ustadz Rusdi, dan banyak nang lain-lain lah, nang tuha-tuha. Minta rela, minta rela ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Sabujurnya si tausiah ni kada cucuk pang nang anum ni lah. Banyak nang tuha-tuha, banyak lagi di sini lah. Jadi ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Dan di sinilah banyak anak muda nih lah, kita mencontoh daripada guru-guru yang telah berhadir di tengah-tengah kita nih. Apa nang kita contoh? Yakni sifat rendah hati bubuhan sidin. Karena disebutkan di dalam Kitabul Hikam lil Imam Al-Haddad, apa ujar Imam Haddad? Wa adallu dalilin ala tawadu'ihi. Sepaling kuat bukti, sepaling kuat dalil, sepaling kuat petunjuk atas kerendahan hati seseorang itu, atas ketawaduan orang sesitu apa? Ridahu bit ta'khiri fi mawtinin yastahiqqu fi taqdim. Yakni orang tu rela, inya ridha dikebelakangkan pada suatu tempat, sedangkan orang itu berhak untuk dikedepankan. Maksudnya apa? Maksudnya yang berhak ngisi di sini ya guru-guru di sini. Lain ulun nang mulai benua sana lah. Tapi mudah-mudahan lah kita maambil, kawa maambil contoh sifat-sifat tawadu daripada guru-guru kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Betakun nang jamaah ni mengantuk kah kada kah? Mun mengantuk kita sadang aja sudah. Jam 10 deh ya lah. Kada apa lah. Kita tumat. Nah, kita tabarukan. Kemudian berhubungan dengan rangkaian acara pada malam hari ini, ini masya Allah rangkaian acaranya luar biasa. Tadi sama-sama kita dengarkan sepalih membaca, yakni pembacaan Maulid Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian lagi tadi diteruskan dengan acara tahlil, ya kah? Ini luar biasa. Sebujurnya banyu tadi tu lah nang dibagi tadi deh. Kada parlu gin ulun doakan, kada parlu. Ada bagian. Kenapa aja? Buhan kita baca maulid tadi berapa jam? Kada setumat gitu. Lawas. Nah, itu luar biasa. Karena disebutkan apa? Di dalam kitab Hasyiah I'anatul Talibin juz ketiga, karangan Syekh Abu Bakar Syatha Ad-Dimyati, sidin menukilkan daripada perkataannya, kalamnya Imam Suyuti. Apa ujar Imam Suyuti? Ma min baitin au masjidin au mahallatin quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan wa ammahumullahu birrahmah. Tidak adalah rumah atau masjid atau tempat yang lainnya yang dibacakan pada itu tempat akan maulid Nabi sallallahu alaihi wa alihi illa haffatil malaikatu bi ahli dzalikal makan, kecuali para malaikat mengelilingi dengan ahli setempat. Wa ammahumullahu birrahmah, dan Allah Ta'ala mencurahkan, meliputi tempat itu dengan rahmat. Banyu tadi nang dibuka, makanan nang ada, dapat rahmat. Paribahasanya tuh, kada usah ulun berdoakan gin dah, bagi aja banyu tuh, masya Allah sudah. Rahmat turun, tergantung kadar keyakinan masing-masing. Itu rahmat turun tuh ada gampang dibacakan maulid tadi itulah. Nah, apa nang ada di tempat? Artinya wadah-wadah ini memang mulai ada zaman dahulu sudah kita. Nah, ulun dahulu awak jujur aja zaman kakanakan bingung. Kita Hulu Sungai khususnya, wah, di macam-macam kalau nah, ya kah? Tiap manakib langkap. Nangapa aja urang tujuannya ngini? Oh, sakalinya itu teh. Tatkala ketemu dalilnya, oh, dapat rahmat. Bahkan orang-orang dahulu tuh macam-macam. Niat tuh macam-macam niat. Intinya biasanya bila maulid tuh biasakan bila ada bagi banyu tuh andak di muka, buka butulnya. Nah, buka, niatakan pian nang garing misalnya, nang supaya penerang hati, ya kah? Gasan membawaakan anak supaya pintar, membawaakan bini supaya meijinakan belaki pula, bebini pulang. Ada begaya. Misal dong lah. Menghilangkan mengantuk lah. Apa nang pian niatakan? Bahkan orang-orang dahulu saking luar biasanya tuh nah, mempercaya apa, mengimani masalah luar biasanya orang nang bersalawat kepada baginda Rasulullah itu apa, orang-orang dahulu tuh sampai-sampai itu Imam Suyuti jua di dalam kitab Ni'matul Kubra kalau kada khilaf itu, sampai-sampai orang dulu tuh bahkan tuh nah katuju membawa dinar dan dirham. Dinar tuh duit daripada emas. Kalau dirham daripada perak, bahasa kita ini duit lah. Anggaplah sangu duit kita. Nah, duit bawa ke acara misalnya. Andak, dangarakan baca maulid. Nah, jadi ngaran yakin berkah rahmat turun tuh, duit tuh kena dibawa orang itu apa? Dibawa orang kena ke rumah, dibuat ke dalam kumpulan duit nang lainnya, beberkah ya bebanyak. Itu di antara amalan tuh supaya nang apa, duit tuh beberkah, bertambah, nyaman berusaha, kadang alih tuh maulid tuh aja. Kita terkadang ampun maaf waktu maulid ini kayak disia-siakan. Sambil berokokan ada, sambil main FF ada pinanya. Ya kan? Lah harusnya bila waktu maulid tuh yakin pian marah kawan nang kaya apa kalau pindah kita nah khusus ya, dangarakan, dangarakan tuh luar biasa. Lah tuh kada gampang lah, kada gampang acara tahlil pulanganan nang kita hadiahkan tuh bukan untuk Datu Kelampayan aja. Sebagaimana dibaca oleh guru tadi itu berapa ulama, orang apa, seluruh umat Islam ya, keluarga kita aja tuh umpat jua tuh. Ini waktu doa tuh aminakan bujur-bujur. Nah, doa-doa tuh nang kita baca tadi teh. Apa? Qul huwallah, al-muawwidzatain, tahlil sampai. Bukan nang Datu Kelampayan aja kada, kan membaca aja tuh. Mana tadi doanya? Hilang. Pokoknya kan ila ruhi, ila ruhi, ila ruhi, ila arwahi aja. Ila arwahi itu banyak orangnya, berarti berapa ikung disambati, berapa ribu manusianya tuh. Nah, itu keluarga kita tuh umpat jua, keluarga kita tuh umpat jua, bukan nang dihauli aja. Matinya ulun sangat kurang senang mendangar apabila orang berfatwa kada sah mahaul digabungnya. Misal abah bulan hidup 10, mama hidup 25, bulannya sama, kada sah aja digabung. Itu jua nang bapatwa gitu berarti di doa tuh kada mengerti jua inya. Lah kada apa-apa, kada apa-apa, misal tuh handak digabung, haul kada masalah. Lah kalau kue kan misal maadakan acara kan, perlu dana kita tuh nah. Terkadang amun saikung hidup 10, saikung hidup 25 kan bulannya sama aja. Atau dilimpuakan jadi masalah. Nah, nyata kita haul ini tujuan untuk apa? Untuk menggenang, mengenang nang sudah meninggal. Ya kita menggenang tuh kaya apa? Ya kita hadiahi. Genangan dihadiahi macam-macam tuh bacaan-bacaan lah. Walaupun sebahagian daripada saudara kita se-Islam tuh ada nang mamadahakan bahaul ngitu bid'ah, kada jadi hasil, kada sampai. Walaupun nah, tarusakan kita ada dalil, buhannya dalil buhannya apa ya silahkan aja jua. Nah, itu yang kebanyakan kan ada sebagian tuh nah, nang bubuhan wow, Wahabi sebagian itu mamadahakan kada anu. Tapi ada jua nang seorganisasi, beda organisasi kan. Saikung ini, saikung ini, si A, si B, kada usah disambat. Dalam artian tuh madahakan kada apa tuh, kada sampai aja. Tahlil tuh kada sampai, Quran tuh kada sampai. Kita jangan langsung, eh ini Wahabi, jangan. Jangan dulu. Kita kalau masalah furu'iyah kada usah bahualan. Itu harapan kita. Kalau masalah akidah, ayo kita bahantam kita. Furu'iyah ini kan bab cabang. Mantinya ulun lah ampun maaf, Ladus bin Ni'mah, di majlis ulun tuh ada beberapa organisasi masuk takumpul. Jadi bubuhannya tuh batakun, guru muda, dalil pian di bagiannya apa ngarannya nang mamadahakan haul apa Quran ini sampai, bacaan tahlil, tahmid, tasbih ini sampai di mana? Kisahakan. Ujar urang zaman Nabi itu kami ambilannya apa? Ada waktu itu Rasulullah berjalan melewati kuburan, kemudian diambil sidin pelepah kurma, balah sidin dua, ditajak sabalah-sabalah. Takuni sahabat, kenapa? Ujar Rasulullah, karena dalam kubur ini kena siksa. Seandainya buhan ikam mendengar seperti pendengaranku, niscaya buhan ikam mendengar jua. Imbah tu pang gunanya pelepah kurma nang masih sigar ini apa? Karena sidin seluruh alam ini bertasbih kepada Allah Ta'ala. Jadi dengan tasbih pelepah kurma tadi itu bakurang siksanya nang di dalam kubur. Jadi dalilnya apa? Salang sedangkan pelepah kurma aja diandak hitungannya mengurangi siksa dalam kubur, apalagi bacaan Quran dan tahlil tahmid nang kita baca tadi itu. Itu jua dalilnya bubuhan kami. Kan buhannya tuh mainan hadis langsung. Buhan pian pang juga di mana ambilannya? Oh, kalau kami di sini aja maambil. Nah, idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min tsalas. Apabila telah meninggal anak cucu Adam, terputus seluruh amal ibadahnya kecuali tiga. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u aw apa, wa waladin shalihin yad'u lahu. Jadi nang disyahid buhannya apa? Aw waladin shalihin yad'u lahu, anak nang saleh nang mendoakan. Jadi doa aja kami nang sampai aja. Buhannya tuh mendoakan aja, tapi Quran kada dibaca. Kada sampai situ buhannya ambilan dalil, berarti sama-sama pakai dalil. Kalau kita kan itu kalau hadis, kalau kita mengambil pendapat ulama, bahkan ampun maaf, di mazhab Imam Syafi'i ada dua pendapat. Ada memadahakan Quran tuh sampai, ada memadahakan kada. Itu teh. Itu mazhab Imam Syafi'i ada dua pendapat. Pengikut Imam Syafi'i ada dua pendapat. Ada madahakan Quran tahlil tuh sampai kepada nang mayit dalam kubur, ada madahakan kada sampai. Ya, ya. Nang kada sampai ya sudah, buhannya doa aja pambilannya. Kalaunya nang sampai itu ya nang contoh tadi, di antaranya nang kuat banar itu pendapat Imam Qurtubi, lain ulun, lain. Ngaran aja sama. Apa ujar Imam Qurtubi itu buka dalam kitab sidin, kitab At-Tazkirah. Itu ada sidin menjelaskan masalah khusus sedekah pada mayit. Ujar sidin apa? As-sadaqatu allati la ikhtilafa fiha. Sedekah itu tidak ada perselisihan pada itu sedekah. Fakama yasilu ilal mayyiti thawabuha. Sebagaimana sampainya kepada si mayit pahala itu sedekah, fakadzalika, maka seperti demikian itu jua tasilu qiraatul Quran wa du'a wal istighfar, sampai jua pahala bacaan Quran, doa dan istighfar. Kenapa jar sidin? Idz kullu dzalika sadaqah. Karena semua yang demikian itu Quran, tahlil, tasbih, apa tadi, itu semuanya sedekah jua. Fa inna sadaqata, jar sidin, maka sesungguhnya sedekah itu la takhtassu bil mal, tidak terkhusus, tidak terbatas, tidak terhenti dengan harta haja. Jangan kalau kau dikira duit haja nang sampai, kada. Quran, doa-doa itu sampai. Jadi kita ada dalil, kada usah betakutanan dan kada usah bahualan. Jelas aja kah? Nah, itu teh, anak bukannya bawangkis bahigaan rumah beda organisasi bahual. Nah, tawa bampik kali bubuhannya nah, ya, bubuhan sebelah. Nah, janganlah itu masalah haul. Nah, kemudian sedikit kita membahas tentang manaqib daripada Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah. Nah, nang mana ulun ni kurang pantas pang sebujurnya lah bacaakan ni. Ini membacaakan manaqib nang karangan ananda Ibnu Irsyad Guru Daudi. Ulun ni maambil sanad ni ke, bukan maambil, dibari. Nah, ulun ni dibari. Dibari oleh Tuan Guru Haji Abdul Malik. Tahu ai kalo buhan pian lah. Pimpinan UAM. Semalam tuh tetamu di Seruyan. Waktu itu tuh acara haul apa? Haul akbar para aulia Allah. Waktu itu sidin ada. Ulun waktu itu isi tausiahnya. Nah, jadi julungi sidin semalam. Jadi ulun maambil kana sidin. Sidin memberi julung kana ulun. Nah, dan sidin apa, Haji Abdul Malik ni bin Muhammad Zainuddin, sidin maambil daripada langsung ke Guru Irsyad Zainnya. Nah, mana disusun apa manaqib ini daripada apa catatan Datu Sapat, Syekh Abdurrahman Sapat. Nah, dalam kitab Syajaratul Arsyadiyah. Di situ bila ampun ulun tuh. Nah, sanadnya. Dan ini disuruh membacaakan lah. Sedikit kita ambil tabarukan lah. Karena bil ma'lum sudah zikrul anbiya minal ibadah, menyebut mengisahkan para nabi itu ibadah, wa zikrus salihin kaffarah. Mengisahkan kisah orang-orang saleh, orang-orang wali itu adalah kaffarah, penghapus dosa gasan kita. Kemudian Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari, beliau dilahirkan, nah, di sini malam Kamis, dalam manaqib lain ada madahkan malam Jumat. Jam 3 dini hari, tepatnya tanggal 15 Safar 1122 Hijriah. 15 Safar 1122 Hijriah, walaupun ada nang berbeda, ada madahkan 11, ada madahkan 13. Hah? Ada madahkan 13 ada jua di dalam manaqib nang lain tuh. Bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiah. Jadi tahu lampayan nang kita Safar sidin lahir dah ini. Nang alih kada Safar sidin lahir. Nah, sini nih nang perlu kita ingat bujur-bujur, Datu Kalampayan lahir bulan Safar. Nah, ujar urang di kampung bila lahir bulan Safar macal, macal. Dada sejarahnya itu. Mana kamu lah dalil? Ini lah, jadi jangan lagi lah. Apa meyakini nang kaya itu? Ini Datu Kalampayan nyata bulan Safar lahirnya, 15 Safar. Kada bila lahir bulan Safar abut kawitannya. Nya guru anak ulun macal banar, jarnya lahir bulan Safar pang, di mana-mana. Lah, dasar saurang kalau mendidik nang tasalah. Lah, tahadduts bin ni'mah. Ulun pun Safar jua, ulun 14 Safar malam Jumat jam 9. Nah, ulun habis minum ulun Safar jua. Nah, sadang aja pang jua macalnya. Itu adalah beliau ialah al-arif billah, orang yang kenal dengan Allah, Asy-Syaikh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari. Wa kana rahimahullahu ta'ala rajulan salihan wara'an aliman bi jami'il fununi amilan bi ulumihi muftiyan fi biladil Banjariyah. Dan adalah beliau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari seorang laki-laki yang saleh, lagi wara, saleh. Ada ke sini ngaran saleh? Nah, saleh. Saleh tu napa? Secara kita biasanya nang tahu saleh tu baik orangnya. Nang ngaran saleh itu apa? As-saleh. Apa definisi saleh? Man adda huquqallah wa huquqa ibadih. Yakni orang yang menunaikan hak-hak Allah dan menunaikan hak-hak hambanya Allah. Contoh, anak yang saleh, inya menunaikan hak Allah, sembahyang, nutup aurat, dan inya menunaikan hak-hak hambanya Allah. Nang kewajiban inya berbakti kepada siapa? Kepada kawitan, berbaktinya kepada kawitan. Itu anak nang saleh. Contohnya lagi, suami saleh, pelaki ngitu nang penyambahyang dan inya menunaikan hak-hak bini. Itu teh. Istri salehah, bini nang bakti kepada Allah, nutup auratnya, sembahyang, dan inya mengihtiraman li zaujik, menghormati kepada lakinya. Ha, itu tuh. Jadi bukan mudah orang nang disebut saleh tuh. Artinya ngaran orang saleh ini kada gampangan. Bukan gagampangan, nang disebut saleh ini bukan orang nang gampang. Nah, anak nang saleh orangnya karena Allah Ta'ala luar biasa, tapi karena kawitan, ya Allah. Jadi kisah banyak tuh itu kadang. Hati-hatilah bubuhan pesantren nang jangan semantang merasa hafal Quran. Jangan samantang hafal kitab mangitab, hadis mahadis, jangan sampai. Panyambahyang, iih, baca Quran kada kawa dikisah 3 hari sakhatam. Luar biasa, tapi karena kawitan wani parai. Nah, banyak terkadangnya, terkadang kawitan kita ni tahu maungkosi aja. Aku ni buntat ja nang kawitan, anak barang nang ke pesantren, masukakan ke pesantren. Terkadang kawitan nang kada beilmu ini kada mengerti rajin. Terkadang bisa menuduhi anak, oh Allah, yang menuduhi anak binian nih, santriah misalnya. Kakawanan ikam Luh ai apa sudah belakian, ikam cak begincu-gincu kah, bebingking-bingking kah, becari pacaran kah di situ, ada jua. Anak-anak nih langsung aja, "Ma, la taqrabuz zina." Jangan mendekati zina. Kacau nih kakanak ini. Jangan kaitu, harusnya inggih Ma ai, doakan haja mudahan ulun dapat nang halal. Nah, itu nang bungas jawaban. Langsung qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala Allah taala. Langsung aja. Allah karim lah. Jangan, jangan. Kawitan kada beilmu seorang, tapi nang maungkosi kau tuh siapa sakulah, kaitu maksudnya tuh nah. Kada terkadang lah. Nah, jadi disebut saleh itu bukan nang gampang lah. Jadi Datu Kalampai ini termasuk orang nang saleh, menunaikan hak Allah dan menunaikan hak hamba-hambanya. Lagi wara. Wara ini cerita berpelihara daripada yang haram. Nang syubhat gin kada. Ini nih, ini kita akhir zaman ini hati-hati banar. Karena setiap amal ibadah, kalaunya handak mudah baamal ibadah, itu makanan tuh harus yang halal. Nang syubhat jangan, apalagi nang haram. Nah, karena kita wahini sudah masalah muamalah nih kayaknya sudah kada tapi dipikirakan behimat lah. Banyak wahini karena sudah sampai pang zamannya. Jar Nabi tiap-tiap masa tuh ada fitnah, dan fitnah umatku tuh jar Nabi kena al-mal, harta. Saat ini fitnah nih harta adalah nang maulah anu banar, nang maulah camuh alam nih harta nih. Nah. Apa di antaranya nang kita saksiakan saat ini? Masalah bausaha, handak basaingan antar kawan atau antar tetangga, kada tahu halal haram tahu lagi. Pokoknya halal haram hantup. Asal duit. Yang banyak wahini nih. Apa di antaranya? Riba, bamudal di bank, ngambil di bank. Ya kah? 100 juta maambil, 300 juta. Nah, itu teh. Kasian lah, kasian. Modalnya sudah nang haram, nang dimasukkan dalam parut, ya jelas haram jua. Ancaman Nabi mambari takutan, apa jar Nabi? "Kullu lahmin nabata min haramin fannaru aula bih." Tiap-tiap daging yang tumbuh daripada makanan yang haram, maka neraka lebih berhak atas orang itu. Ini kita takutannya tu lah, anak bini kasihan taberi makan nang kaya itu. Lah, itu tu lah, jadi janganlah, jangan. Pokoknya bagawi sing penting halal. Ayuha nangapa kah, nangapa kah. Insya Allah mayu aja tu. Nah, bagamatan, bagamatan. Bagamatan, jangan sampai nang cara nang kada baik tu jangan sampai lah. Karena wahini pian masalah riba ni perlu banar disampaiakan di mana-mana. Walaupun banyak tahayat tu kada peduli. Banyak nang sarik, ini tu riba terus dibahas aja. Memang dasar zamannya saat ini. Kenapa wahini kita maambil duit itu kada perlu ke bank, kada perlu. Bubuhannya nang maatari ke rumah, bubuhan koperasi, sambatannya wadah kami bantuan Pancasila. Nah, bila hari Kamis, hari Jumat saturan, ya kah? Itulah, nang mana sudah talanjur-lanjur pang kaya apa? Niat mulai malam ini, ya Allah, ulun samalam khilaf, ulun samalam alih ai nah. Pokoknya ulun tubat, pokoknya mulai malam ini kada lagi maambil, tapi bayari pang tapinya. Nah, tuntungakan dulu bayar. Nah, itu telah pokoknya bila sudah punah, ada handak lagi aku maambil, nah, itu bagus tuh. Nah, ini orang-orang nang handak anaknya baik tuh makanan harus daripada makanan yang halal. Nah, makanan yang halal, jangan sampai taumpat-umpat lah. Ini banyak pang ya Allah. Nah, itu riba. Belum lagi bubuhan pemudaannya nang katuju handak sugih main slot. Nah, Max apa aja, Maxwin, Maxwin apa tahu jua tuh, mendipu-dipu tuh apa aja nah ya. Oh. Ya, tatawa tuh iya tuh kira tuh. Lah, jangan. Janganlah, jangan kadada nang pemainan tuh sugih kadada, kadada. Lah, apa pian nang itu bagawi tuh nah duit tuh di bakakarina dikumpulakan. Kalau nya handak banyak tuh supaya berkembang tuh duit sedekah. Kan yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menghancurkan sehancur-hancurnya riba dan menyuburkan akan sedekah. Bersedekah sedikit 100.000 kulihan sehari 2.500 bersih. 100.000 kita kulihan duit 2.500 sedekahkan ke mana kah? Kayak itu caranya. Itu ngarannya bukan zakat lah ada, tapi hitungannya itu termasuk daripada apa tuh, untuk kita mensiasati masalah harta. Nah, supaya berkembang harta tuh kaina. Nyaman bausaha ni kada pingalih kada, berkah jadinya. Nang ngaran berkah tuh bukan banyaknya kada. Jangan pian kira berkah tuh hari ini 100, isuk 200, dah. Itu lain berkah. Nang ngaran berkah tuh al barakatu apa, tuzidukum fit ta'ah. Nang ngaran keberkahan itu ditambahnya, ditambahkannya kepada kalian akan ketaatan. Duit misal ada. Saya ini nah 100.000 duit kan, 100.000 ada duit. Kalau nya duit ini berkah ada di tangan kita, duit, dengan duit ini kita menggunakan untuk ketaatan kepada Allah. Apa gunanya misal maungkusi anak bini, nah, ya kah? Apalagi nukar, intinya gasan sambahyang nyaman, gasan besedekah, itu berkah maksudnya duit. Bukan duit nang hari ini kulihan 100.000, isuk jadi 200, kada. Tapi nang ngaran berkahnya tuh dengan adanya duit, dengan adanya apapun yang kita miliki, kalau nya berkah tuh ketaatan kita bertambah kepada Allah Ta'ala. Jangan salah artiakan berkah. Nah, ini banyak kita martiakan berkah tuh bebanyak dah. Ketaatan kita nang bertambah itu sebujurnya. Kalau duit beberkah sejuta, gasan nukarakan anak bini makanan, ya kah? Gasan tukin listrik, gasan bersedekah sesedikit, apa nang kawa, bantu masjid, nah, itu berkah. Coba duit kada berkah sejuta, samalaman habis gasan nukar dana main slot. Itu contohnya. Atau maungkusi janda-janda di warung jablay, bisa jua itu. Kada berkah tuh berarti tuh. Nah, ada berkah katanya. Nah, itu tuh lah. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Allah. Sadang kah? Makin tangah malam makin panas. Kok tiwas mundang ulun, jangan nyuruh. Allah lah. Kemudian lagi Syekh Muhammad Arsyad bin Abdillah Al-Banjari itu adalah lagi alim dengan segala fan-fan ilmunya. Nah, mengamalkan ilmunya dan memberi fatwa di daerah Banjar. Sidin ini alim. Nah, alim pulang kita, nang ngaran alim itu apa? Nang ngaran alim itu apakah orang nang ceramah ka situ kamari? Contohnya kaya ulun lah. Al-alim may yattasifu bil ilmi. Orang nang alim itu adalah orang nang bersifat dengan ilmu. Bukan nang pakaian, bukan bil imamah, bukan bil burdah dengan surbannya, selain dah. Orang nang alim tu orang nang bersifat dengan ilmu, walaupun inya bahuma, inya menarik beca, inya berjualan sayur, inya batukangan rumah, tapi inya bakalakuan dengan ilmu, itu disebut alim. Jelas saja kah? Yang disebut alim itu napa? Bukan nang bajubah, bukan nang basurban ke mana situ kamari lah. Ada. Tapi nang alim tu orang may yattasifu bil ilm, orang nang bersifat dengan ilmunya. Inya alim, ya kah? Alim orangnya. Merasuk sandal, oh, nya beilmu. Merasuk sandal, oh, maumpati Nabi, batis kanan, hanyar batis kiri, nya alim. Ya kah? Biar bajubah pian, biar bulang nang kaya kateraan ayam peribahasanya, merasuk sandal batis kiri, cucuk pintol badiri makan, nah, sunnah siapa nang dicontoh? Ya kah? Lain alim gitu, walaupun jubahnya sakateraan ayam, walaupun bulangnya sakateraan ayam. Nah, kada. Nah, jadi alim tuh kada mesti nang berceramah, nang berceramah ini belum tentu alim. Jelas aja lah, supaya jangan tertipu, jangan tertipu jangan jubah, jangan tertipu dengan imamah, jangan tertipu dengan tasbih nang kaya genggam nih sebiginya. Jangan lah, jangan. Itu lah, itu disebut alim tuh orang yang bersifat dengan ilmu, walaupun orangnya maiwak padahal. Bagus inya, oh, mamalkan sunnah-sunnah Nabi. Di antaranya bapakaian ini ketahuan, marasuk sandalnya itu ya, Pak. Betis kanan kah, betis kiri kah, bedahulu. Marasuk tapihnya kaya apa? Mulai bawah kah, mulai atas kah marasuk? Bila mulai atas luput tuh berarti. Mulai bawah. Marasuk bajunya kaya apa? Tangan kanan dulu hanyar tangan kiri. Itu tuh bungas tuh berarti tuh. Apalagi misal besalawarnya. Baduduk kah dulu inya besalawar sambil badiri kah? Bila sambil badiri kada mau contoh Nabi itu berarti. Itu aja. Nah, halus-halus gin dulu, belum lagi nang lainnya. Disebut alim tuh bukan nang penceramah paparampang lah. Nah, ini mukanya lain. Mudahan alim kita berataan. Nah, bersifat dengan ilmu, ilmu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut alim lah. Jadi ngatakanlah bukan nang jubah-jubah ganal tuh, jangan sampai kita tapangaruh. Pangaruh wahini itu pang deh kita saat ini memandang di pakaian. Bila nang datang nih imamahnya, oh, berangkap 12. Wah, jubahnya, wah, maliwar pang. Kada kada kisah betongkat pulang orangnya, sorban hijau. Ya kah? Padahal ya Allah, hai, ceramahnya kisah wara. Ya kah? Bahasanya tuh ya kada bedalil orangnya tuh. Nah, ini nang, nah, itu taumpati kan. Oh, cium tangan dulu. Bungulinya bisa kisah. Bungulinya. Hati-hati lah, hati-hati tuh lah, hati-hati. Lah banyak kena nih, mana ada yang maulid kena lah Rajab tuh banyak tuh nang datangan kena lah kawan tampuh tuh kena lah. Yang kada suah pondok jadi tuan guru Kalimantan sini. Allah. Allah karim. Terus kah? Kada tahu lah. Berapa? 10.30 tuh. Nah. Allah, nah, itu disebut alim lah. وكان شافعيا مدرسا وهو من العلماء المشهورين في أقطار الأرض الجوية شرقا وغربا، واعترفوا بغزارة علمه ووسعة صدره. Dan adalah Syekh Arsyad Al-Banjari itu bermadhab Syafi'i. Bukan sidin paham madhab Syafi'i, empat madhab sidin menguasai. Tapi sidin lebih fokus ke madhab Syafi'i. Mengajar dan dia termasuk dari ulama yang masyhur di daerah Tanah Jawi, Indonesia. Baik Indonesia Timur dan Barat. Dan mereka mengakui terhadap Tuan Syekh Muhammad Arsyad dengan baik ilmunya dan luas pengetahuannya. Luar biasa sidin. Dunia mengakui. Nah, Tuh Kalampai ini diakui orang, ini luar biasanya. Kemudian lagi, قد انتفع به الناس رفيعهم ووضيعهم كبيرهم صغيرهم في علمه وحركاته، وقد رحل بعض الناس إليه لطلب العلم من أماكن بعيدة هو من سلاطين بلاده. Sungguh mengambil manfaat dengan dia oleh segala manusia, baik mereka nang bermartabat tinggi, pejabat nih maksudnya, yang bermartabat rendah kah orang biasa nih maksudnya, besar ataupun kecil, tuha atau anom di dalam ilmunya dan gerakan, dan sungguh sebahagian manusia pergi menuju kepadanya untuk menuntut ilmu yang datang dari tempat yang jauh, ada jua yang datang, dan dia termasuk sebagai penasehat para sultan dan apa, di negerinya. Ini nih sidin. Pak, bahasa kita tuh penasehat pemerintah, iya sidin nih. Nang luar biasa lah, luar biasa. Dan orang nuntut ilmu ini pelajaran gasan kita lah. Pelajaran gasan kita. Orang apa tuh, mambil ilmu kan ada tuh kalampaian banyak. Karena sidin memang orang berilmu, memang orang nang berilmu. Sini ada sebujurnya beberapa pelajaran, padas sedikit disampaikan lah. Padas sedikit kalau disampaikan sebujurnya. Ini kan di Banjar sidin ngambil ilmu daerah situ jua. Nah, dalam artian tuh apa? Ini pelajaran gasan kita. Selama di kampung itu masih ada nang alim, diumpatlah belajar di sana, hormatilah guru-guru di sana. Bujurnya nang iyanya tuh nang di kampung tuh nah. Apalagi kalau keilmuannya tuh lebih tinggi daripada di lain. Dah. Maksud ulun tuh apa? Nih, nasihat kepada kalangan muda lah, minta rela lah, minta rela. Artinya apa? Jangan wahini tertipu dengan guru-guru nang viral. Termasuk ulun nih viral kalau kan. Urang nang viralakan. Jangan. Guru-guru di kampung nang diutamakan. Karena apa? Saat ini kita lihat pemudaan-pemudaan saat ini kasihan maulah ke ilmu tuh kayaknya lapah terbuka futuh ilmu tuh ngalih banar. Kenapa? Karena kebanyakannya tuh katulahan kada karasaan. Katulahannya di mana? Ya lawan guru-guru. Wahini kayaknya lebih rami siapa nang viral ngitu nang diumpati. Ampun marah, ampun maaf lah. Contohnya kaya ini misal. Ulun datang ke sini. Atau ke mana kalau ulun datang? Oh, diagungakan luar biasa, dihormati, dipayungi. Kada salah. Kada salah. Memang man akrama aliman faka'annama akrama sab'ina nabiyan. Barang siapa orang memuliakan orang alim, maka seolah-olah inya memuliakan 70 para nabi. Itu kada salah. Yang salahnya tuh di mana? Nang salahnya tuh waktu guru-guru luar, waktu habib-habib luar misalnya datang ke kampung kita, kita agungakan, kita hormati sehormat-hormatnya. Nang tasalahnya di mana? Nang tasalahnya tuh tatkala ada guru-guru kita di kampung nang melajari kita mengaji, nang melajari membaca kitab nahunya, sorafnya, belajar fikihnya, belajar tauhidnya, belajar tasawufnya, ada guru-guru di kampung, pernahkah kita menghormati sehormat kaya kita menghormati guru-guru luar? Jelas saja kah? Itu sama kita menganggap enteng guru-guru kita di kampung nang tuhuk mendidik kita, nang kaya di pebuhan pesantren. Nah, banyak kalau guru-guru pesantren nang melajari mulai, kalau kami pamakai mulai tasrifan misalnya sampai I'anah juz keempat. Wuh, kada gampang sidin melajari. Tatamu nang luar-luaran nang inda jubah-jubah tadi tuh, ngitu nang diumpat nang viral lah orang-orangnya. Hati-hati kalau pina katulahan. Buka dalam Kifayatul Atqiya itu jelas, situ ada riwayat apa jar Nabi, "Man istakhaffa bi ustadzihi," barang siapa orang meremehkan, menganggap enteng, menganggap biasa-biasa saja dengan gurunya, ibtalahullahu ta'ala bi thalathati asya, maka akan ditimpakan oleh Allah Ta'ala dengan tiga bala kan orang nang tadi. Apa-apa? Pertama, nasiya ma hafiza, hilang apa-apa nang telah inya hafal. Tunggal dikitan hilangnya, kada langsung, ada tunggal dikitan hilangnya. Nang kadua, wa kalla lisanuhu, tumpul lisannya. Nang ketiga, nah ini ketakutan, waftaqara fi akhirih, difakirkan Allah Ta'ala pada akhir hayatnya. Imma fakir harta, imma fakir ilmu. Nah, bahar hidup jadinya pian. Nah, hati-hatilah guru-guru di kampung diperhatiakan, nah, diperhatiakan. Itu nang utama tuh, nang mengayomi kampung. Nih, misalnya di apa, Babirik ini lah. Babirik nih nah, misal. Kematian kena jam 2 malam. Kira-kira ulun kah nang dikiau, guru-guru nang di kampung kah nang dikiau? Hah? Di kampung, kada nang di luar nang datang bemotor, kada lah, kada. Nah, itu tuh dipikirakan sedikit. Jelas saja kah? Sama kan bahasa kakanakan wahini, oma ai. Kalau ke Ayang Bib inggih pun siap tarus. Bila ujar mama kaina dahulu, nah, salah tuh. Bucin orang tuh. Ya kada. Itu lah. Nah, ya, jadi jangan tepaling lah, letakkan pada tempatnya lah, jangan tepaling lah, jangan tepaling. Allah karim. Kemudian lagi, huwa tilmizul arif bi arifi billah, Syekh Qutbil Akwan, lahu auladun katsiratun, dzukrun wa inatsan yablughu adaduhum 27, wa hajja ila baitillahil haram la yanqusu min 25 marrah. Dan adalah dia murid Al-Arif Billah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Dia mempunyai anak yang banyak, laki-laki dan perempuan. Bilangan mereka itu sampai 27 nang tercatat. Dan dia berhaji ke Baitul Haram tidak kurang dari 25 kali. Itu kalampayan. Ngajinya lawas, ngajinya lawas. Nah, ini nang kita manakibnya pun maaf kada panjang libar bihimat ini, misalkan kita mensyahid mengambil contoh-contohnya aja. Kan kita cinta kalo leh. Ya kada? Berusaha cinta kalo nih. Mahaul ini kan kecintaan kalo. Ya kita umpati kelakuan sidin. Nah, kita umpati kelakuan sidin bagamatan. Nah, supaya jangan tertipu, supaya jangan tertipu kita. Karena kalau kita maumpati di antara nasihat Imam Hasan Al-Basri itu, uma pian asa padih banar. Kan ada tuh dalam kitab Ihya Ulumuddin juz kedua, buka di sana. Wa Qala al-Hasanul Basri, dan telah berkata oleh Imam Hasanul Basri, apa ujar sidin? Ya bna Adam, wahai anak cucu Adam, ya kita nih, la yaghurrannaka qaulu man yaqul, janganlah kalian sampai tertipu, jangankah engkau tertipu, janganlah engkau terpedaya dengan perkataan orang nang sadikit-dikit. Al mar'u ma'a man ahab, seseorang tu akan bersama yang ia cintai. Kalimat tu memang hadis daripada Nabi, yuhsyarul mar'u ma'a man ahab, itu bujur, hadis bujur yang itu. Tapi berbahaya ujar sidin. Kanapa jadi berbahaya? Karena ujar sidin, fa innaka la talhaqal abrara illa bi a'malihim. Karena sesungguhnya ikam, jar sidin, ikam kada pacang kawa terhubung, kada pacang kawa tasambung dengan orang-orang nang mulia, dengan orang-orang nang baik ngitu, illa bi a'malihim, kecuali dengan maumpati amal-amal mereka. Bahkan dikuati sidin lagi, fa innal yahuda wan nasara, maka sesungguhnya orang Yahudi dan Nasrani dahulu itu apa? Yuhibbuna anbiya'ahum, mereka sangat mencintai kepada nabi-nabi mereka, walaisu ma'ahum, tapi mereka kada bersama dengan nabi-nabi mereka. Kenapa? Inya cinta wara, kada maumpati. Bahkan di sini kita syahid, wa hadhi isyaratun, sidin, dan ini adalah isyarah gasan kita, anna, wa hadhi isyaratun anna mujarrada dzalik min ghairi muwafaqatin fi ba'dil a'mali au kulliha la yanfa. Ini mengisyaratkan bahwasanya sunyi daripada demikian tadi, tanpa muwafaqah fi ba'dil a'mali, tanpa mensesuai pada sebahagian amal. Apa nang amal kalau kita umpati, au kulliha, atau seluruh amal, la yanfa, kada pacang manfaat sama sekali. Dalam artian tu apa? Kalaunya kita cinta kepada orang wali, cinta kepada guru-guru, cinta kepada orang-orang saleh, umpati. Walaupun fi ba'dil amal, sebagian amal barang napa kita umpati. Apa nang kawa kita umpati karena sidin? Sidin belajar, ya umpati belajar. Kan kita tahu aja rancak mendengar guru Datu Kalampayan tu kada gampang. Turun Lailatul Qadar sidin minta berdoa napa? Mudah-mudahan supaya juriat-juriatku sidin jadi orang alim. Tu doa sidin tu. Nang tujuh turunan. Nang kadua dapat Lailatul Qadar, kaitu pulang doa tujuh turunan. Nang katiga sidin apa? Min badoa, ya Allah, mudah-mudahan juriatku, jar sidin, supaya alim sampai hari kiamat. Artinya tu apa nih? Nang bakaku juriat nih nah, maksud ulun. Nang bakaku juriat nih mana orang-orangnya? Sidin balajar. Bukan nang yatafakhar bin nasab, bukan berbangga-bangga nasab, dah. Ini kita ambil contoh. Ini kada takumpul kakawanan sesama Kalampayan, ikam buhan datu mana, datu mana, datu mana, datu mana. Ikam daripada siapa? Aku Abu Nuaim. Aku Datu Tandiran, aku Datu. Kada tasalah kada. Nang pas ngitu lah, kita ni sudah, kita aja. Pokoknya nang sudah dapat nang juriat gitu, apa sudah didoakan sidin alim. Sisanya apalagi balajar ya lagi, artinya doa padatuan sudah mulai bahari 300 tahun nang lewat mandoakan anak cucu ni alim-alim. Nih anak cucu sekadar beungah-ungah nasab, belajar kada, main dum ja di gardu gawian. Ini nih, bakaku juriat nih. Nah, rami banar pian. Tahu aja masalah itu. Nah, nya santu kan ulun ni perkumpulan ni kan langsung pimpinan pusat UAM, Ukhuwah Angkatan Muda Datu Kalampayan. Ya aja buhan sidin. Juriat rami banar masalah ngini, tapi sidin tu pang deh, nang belajarnya tapi mau lagi. Bila sudah tahu aku jadi Datu Kalampayan, bah cucu wali aku masuk surga, nyawa mau masuk surga. Hanya nyamanan. Ya kah? Itulah, takutan kita di situ, takutan. Karena apa? Walaupun makin juriat orang soleh itu kita makin berpikir, oh padatuanku Datu Kalampayan misalnya 35 tahun, ada madahkan 30 tahun sidin sekolah di Makkah. Itu bukan gampang, alimnya luar biasa. Seorang cucunya nah, belajar kada. Bakaku jadi wali ya pulangan. Aku jadi habib banyak. Kacau ini lah. Kenapa kita takutan? Di antaranya kan akhir zaman ini. Ini sampai ada masanya. Nang ujar Imam Haddad dalam kitab Nasihat Diniyah tuh. Ujar sidin apa? Wa minha, dan setengah daripada orang-orang nang tertipu tuh, nang celaka tuh apa? Ittikalu ba'dil usati wal mukhallitin. Bersandarnya sebahagian ahli maksiat yang teledor itu, kemananya bersandar? Ala salahin abaihim wa ajdadihim min ahlil ilmi was salah. Besandarnya kepada abah-abah mereka, datu-datunya, nang mana datunya itu daripada ahli kebaikan dan ahli ilmu. Tapi kalakuannya kaya apa? Oh, datuku Datu Kalampayan, datuku datu ngini, datu ngini, datu ngini, datu ngini. Inya basandar ka situ. Tapi kalakuannya kaya apa? Mulanya celaka tuh ma'a Apa? Ma'a tarkil iqtida'i bihim fi akhlaqihim wa af'alihim wa aqwalihim shalih. Tapi ya beserta meninggalkan, kada maumpati pada akhlak-akhlak mereka, perbuatan-perbuatan mereka, dan perkataan-perkataan mereka yang baik. Wa dzalika minal ghururil madzmum. Maka demikian itu adalah daripada orang-orang nang tertipu, nang tercela. Wal humqil fahish, dan kedunguan yang sangat-sangat hina. Datuku, datu anu, datuku, datu anu, bahkan Habib anu misalkan. Bahkan aku Habib nih misal pulang orangnya. Tapi belajar kada, Datu Kalampayan ja misal. Saurang bakaku tu lah. Misal bujur jua juriat, ada kita misal nang daripada buhan Arsyadiyahnya nih, daripada buhan Arsyadiyah meresmiakan. Pantas kah kada kah? Pantas kah kada kah? Padatuan alim. Ampun maaf pian bukan mudah lah. Ulun pribadi jujur aja. Sedikit banyak buhan pian tahu. Anak tuan guru. Tapi sampai ulun di Pamangkih itu kada katahuan tu kanapa pada anak tuan guru, kasupanan. Kawitan alim ngajar di Mekah lawas sidin, beguruan sidin banyak. Saurang nang anak, oh ma, hantu bentat bari di pondok. Sadar diri itu supan. Ada beungah-ungah kada anak tuan guru, dah malah supan pian. Aku ni cucuk kah jadi anak sidin kada kah? Jadi kita belajar apa? Belajar supaya misal tu nah, padatuan tu banggakan anak cucu, bukan kita berbangga-bangga dengan datu, dah. Jelas aja kah? Nah, itu dalam pelajaran. Dan masalah nasab, masalah silsilah itu perlu dicari. Gasan napa? Supaya tahu, oh, padatuanku urang baik-baik. Aku kalakuan gini kada cucuk kaya ini, nah, itu nang bagus. Nah, jadi bagus, cari nasab tu bagus saja. Juriat siapa, aku ni bagus saja. Nah, itu kapucil. Bagus saja tu lah, mencari nasab tu bagus saja. Supaya apa? Supaya kita sebagai apa itu? Sebagai kamudi, sebagai kamudi gasan kita lah, supaya bakalakuan tu kada talidur banar tu kada lah. Itu di antaranya. Jadi ini kita ambil contoh lah sidin Datu Kalampayan belajar orang yang luar biasa. Malih. Sadang ai lah. Bebujur. Nang di luar, nang di luar nah. Sadang kah tarus kah? Bujur jua kok bunyinya gini. Cowok. Aduh, udah tahu lah. Lakas kah? Ayo. Wa kana Zar'an sahiba iyalin katsiratin. Lahu zaujatun qad adala bainahunna fil qismati wan nafaqati wa ghairiha. Dan dia adalah petani. Jelas saja kah? Datu Kalampayan petani behuma, mempunyai tanggungan yang banyak dan mempunyai beberapa istri. Sungguh adil dia terhadap istri-istrinya di dalam pembahagian giliran dan memberikan nafkah dan lainnya. Itu Datu Kalampayan. Bini sidin banyak, banyak. Tapi memang untuk gasan mana keturunan lah. Kemudian belangan sidin petani. Nah, petani ini masih kita lihat nih petaninya nih nah. Petani ini apa maksudnya? Behuma. Artinya apa? Begawi. Orang wali begawi, khalifah mutlak seseman begawi. Ini contoh lah, contoh, contoh. Apa? Ini karena ulun pang ini kananya sebujurnya. Apa? Jangan sampai, jangan sampai dengan ilmu itu menjadikan ilmu itu untuk ladang pencaharian dunia, jangan. Nah, karena wahini minta rela banar lah. Minta rela karena bubuhan nang anu nih, bubuhan nang sudah tapakai kaya grup maulid kan tapakai haja tuh. Minta rela lah sebelumnya. Jangan sampai dengan ada ilmu buhan pian panyairan, bubuhan penceramahnya, bubuhan talqin mayitnya, bubuhan nang apa lagi tuh, pokoknya serba bisa lah nang di bidang agama, jangan sampai ilmu ngitu dianuakan untuk tujuan mencari dunia. Apa di antaranya nang tasalahnya? Pasang tarif. Nah, pakailah kaidah kita, kita la nas'al wa la narud, kada minta dan kada menolak. Bila orang memberi hadiah, tarima berapa-berapakah, jangan protes. Ini kada, buka amplop bungulnya aja 20 ribuannya. Apa kabar? Nah, misalnya kita sudah terjun kan di masyarakat nih untuk bidang agama, jangan betarif, jangan lah. Karena rancak disampaikan di mana-mana. Dalam kitab Irsyadul Ibad itu jelas di Nabi, "Rihul jannati yujadu min masirati khamsumi'ati amin." Angin surga, bau surga itu dapat dicium dari jarak perjalanan 500 tahun. Wala yajiduha, dan ada orang-orang nang kada kawa menciumnya. Siapa orangnya? Man talabad dunya bi amalil akhirah. Orang nang menuntut dunia, orang nang mencari dunia dengan amalan akhirat. Nah, ini nang kita nang bahaya banar tu lah. Apa misalnya? Ya ceramah, ceramah. Berapa tarifnya? 5 juta. Nah, itu Itu jarak nang sejam perjalanan. Bila jauh ke Kalteng 25 juta ya nah. Banyak tuh nang kaya itu. Terkadang kada tuan gurunya, kada nang minta, admin-adminnya. Guru kada minta pang jar, tapi kita bapaham-paham ai ya. Kacau tuh. Bisa beri banyu kah kan orang dua pangabulan di kampung. Napa teh habar? Anu, bini handak beranak nah, tangah 200 ribu ya. Masya Allah ya. Nah, ikam operasi berapa ya? Balaluan aja kita. Kacau lalu lah. Janganlah, jangan, jangan. Betul pang di agama ini ada kan nang boleh banggar, ada. Apa nang boleh? Bubuhan guru Quran. Kalau kaya kena di kampung lah ada guru-guru TK TPA tuh nah. Inya melajari anak pian seminggu 20 ribu itu boleh. Itu ada dalil khusus. Nah, saking mulianya orang nang melajari Al-Quran, nah itu boleh aja. Lonjo 20 ribu seminggu siapa ada? Coba pian lah lajari anak tuh nah. Baca Quran, pelajari seorang coba. Hakun maupah 50 sebujurnya. Nah. Ada nyaman melajari kakanakan pian lah sambil bukah kucawis-kucawis tangannya. Nah, ulun suah melajari kakanakan dulu 52 orang bahari dilajari di TPA tuh saurangan nah pulangan, umai heh. Takana bahambin lah inya. Duh, jurang ini. Nah, kada sing gajian lah bahari itu lah. Ada nyamanan nah. Itulah begawi, begawi. Kalau nya kada sanggup di bidang dakwah baik begawi, kenapa kau usaha? Pian pang guru suah lah begawi, suah banar. Ulun dahulu ampun maaf, sambil ngajar sambil begawi lemari jadi buruh. Di mana di Tapus tuh, seberang pondok Ustaz Abdurrahman LC tuh. Situ begawi, wadah Bu Sahli. Tuh kaos bu pras tahunan begawi ulun. Kenapa? Kita maajar kada bagaji bahari kan, memang kada bagaji sampai wahini kada bagaji, majelis kada bagajian. Jadi dahulu apa, supaya jangan takana nang ancaman Nabi ngitu, pacang kada mencium bau surga, masuk apalagi intinya, intinya kan masuk mencium haja kada apalagi masuk tuh nah. Begawi bahari supaya ada pemasukan. Gawi lemari bagi ada di sini lemari, lemari stainless tuh. Harat ulun maulah ngitu pian. Dulu mangaca awal masuk tuh mangaca. Mangaca, hanyar marangka tuh bisa dah tuh, tohok begawi. Nah, di lemari tuh tohok banar ulun mulai mangaca sampai marangka bisa tuh. Ada di supan ai, anak buah banyak ai uma guru, pian begawi ja, pian jua inya maajar. Tuan guru pian ni napa begawi, jar ulun mencuntan kah ngini, kada pang aja, asa kada cucuk wara ai, jar ulun kacucuknya di mana jar ulun. Terkadang wahini pian gawian tuh gengsi bejual pintol supan ja, mancuntan kada. Ya kan, bejual sayur supan, wahini banyak kakanakan nang jiwanya kuli bangunan. Kadang hakun jadi kuli ja ka kampung urang daripada begawi di kampung saurang ja pacang begawi ngini ngini ngini. Jangan terlalu pamilih, nang panting begawi itu halal. Itu aja lah, apa kah digawi apa kah, bisa bejualan bejualan, bisa betukangan betukangan, bisa behuma behuma, bisa maiwak maiwak, iya salah. Aku ni rugi, aku ni S2, kamu S2, aku ni dokter sudah. Pacang maiwak ha masih. Ya, kacau tuh jadinya. Ya kaya apa cara tuh supaya sugih? Ya korupsi jadinya. Nah, itu tuh lah. Nah, yang penting halal. Ini contoh Datu Kalampayan nih nah. Ya apa 35 tahun di Makkah jadi wali sudah begawi behuma sidin. Nah, jadi begawi itu apakah nang penting halal itu aja nang kita ambil contoh. Nah, jam 11 lagi ya deh. Allah karim. Ini taruh-taruh pian nyaman ulun. Nah, kemudian anu apa masalah kelakuan sidin sudah banyak lagi nih sebujurnya karamat sidin kada usah dibaca karamat nah ulun paling kuler baca karamat sabuting gin lah karamat. Nah, setengah daripada karamah Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari ketika Syekh Muhammad Arsyad membuktikan kebenaran pendapat beliau tentang membetulkan arah kiblat di masjid Jembatan Lima di Betawi, maka beliau ujungkan tangan nih, ini maksudnya nih, diujungkan tangan beliau ke arah jemaah di masjid sehingga tampak pada mereka arah Ka'bah di celah-celah tangan baju jubah beliau. Itu di antara karamat sidin. Dan ingatakan karamat ngini batampai kalo leh, tapi ini memang darurat. Darurat. Dan ingatakan nang ngaran wali itu ciri-cirinya kaya apa? Dahulu orangnya bertakwa, kada mau menyalahi pada syariat. Satu, jelas ja, jelas aja kalo. Kemudian nang karamat sabujur karamat ngitu maksud nang kayanya misalnya tadi dibahas urang. Nang Datu Kalampayan nang tu pang ja nang menampaiakan bejubah nang menampaiakan Ka'bah tu itu darurat. Memang kalau dalam kitab Bustanul Arifin itu kaya ini penjelasan dalam kitab itu apa? Annal anbiya alaihimus salatu wassalam ma'muruna bi izhariha. Bahwasanya para nabi alaihimus salatu wassalam itu diperintahkan, disuruh Allah Ta'ala untuk menampaiakan mukjizatnya. Tapi wali, wal waliyu yajibu alaihi satruha wa ikhfauha. Sedangkan para wali itu diwajibkan atas orang wali tadi menyembunyiakan dan merahasiakan karamatnya. Tapi ada penjelasan di bawah dan itu kada pernah ulun baca waktu ceramah rajin, kecuali darurat. Contohnya, banyak lo wali-wali nang ngaran kamarau sakampunganan diguyang sidin pohon pisang hujan, banyak lo nang kaya itu. Tapi itu karena darurat. Tapi maksudan ulun manyampaiakan nang artinya wali tu kada mau batampai keramat tu kaya apa? Karena wayahini kabanyakan sasadikit bakaku wali. Tahan timpas, tahan timbak, sambahyang kada, puasa kada, bini urang iya bini saurang, wali lah. Muha. Nah, itu telah. Jadi masalah karamat janganlah. Intinya karamat itu murni pemberian Allah Ta'ala, bukan dengan amal ibadah apapun. Nah, ada. Nah, memang murni pemberian Allah Ta'ala karena keistiqomahannya dapatlah inya karamah dan inya pun kada mahandaki. Itu nang sebujur karamat lah, nampak dengan sendirinya itu bujur karamat gitu. Nah, kalau membahas ini ada kebanyakan ini handak jadi keramat ya kan, nang memakai ilmu ayat kursi 41 malam basambahyang tahajud. Nah, ya kan bisa batambahan tuh ada. Mun kami di pondok tuh mainan sudah ilmu hikmah sambatannya Banten CS. Tahu kalo ilmu itu lah aja. Pelanteng. Saya rame nyata itu rame. Amalannya ayat kursi. Tapi jin hadamnya, niatnya salah. Bacanya bujur Quran jua, tapi hadamnya jin. Nah, jangan manyantir orang jarak jauh aja tak lawang, latup pian. Bisa itu di pondok kami bahari mainan gitu bisa diampihi jua santri nang kaya itu. Itu ilmu jin lah, ilmu jin. Jangan percaya pian, jangan percaya lah. Kemudian terakhir kita ini tampulu tabawa lah. Ini nang mana? Ini live streaming kah? Kada kah? Ini kah apa kan lih? Ayo foto saikong ini lah, foto saikong batu bagi-bagi setelah kada nang ulun salambarannya baisi nih. Ini salawat Datu Kalampayan. Handak kah kada kah? Kada handak ampihan kita. Nah. Datu Kalampayan. Sanadnya kaya ini. Ulun maambil diberi oleh Haji Abdul Malik bin Zainuddin Al-Banjari. Sidin maambil sanad ni wadah Guru Haji Fauzi. Dan Guru Haji Fauzi maambil daripada Guru Abdul Hamid, Haji Abdul Hamid. Dan sidin maambil daripada Haji Zubaidah. Dan maambil lagi daripada Guru Haji Muhammad Nafis. Maambil lagi pada Haji Abdullah. Maambil lagi daripada Mufti Haji Khalid. Dan maambil langsung daripada Mufti Khalid, maambil daripada Jaddina Haji Hasanuddin. Daripada abah sidin, yakni Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Jadi salawatnya iringi bagamatan lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad awwali makhluqatika nurun min nuri dzatika wa rasulika rahmatan min indik tursiluhu rahmatan lil alamin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada qudratik wa iradatik ilmikal awwalina wal akhirin ilmikal awwalina wal Rabbighfir warham ala azwajihi wa dzurriyyatihi wa sahbihi wa ala tabi'it tabi'in minal awliya'i wal ulama'i wasyuhada'i wassalihin wa ala walidina wa masyayikhina wa ikhwanina muslimina wal mu'minin walhamdulillahi rabbil alamin. Ajaztukum kama ajazani an Syekh Haji Muhammad Abdul Malik Zaini Al-Banjari. Qabilna alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi siapa kena lah foto ngini bagi-bagi. Nah, bisa ya lah. Nah, mun ulun menjulung ulun nang butingannya jua bisi lah. Nah, itu aja mungkin dapat ulun sampaiakan, banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha. Apabila ada kata-kata ulun nang kada nyaman buhan pian dangar atau tingkah laku ulun kada nyaman lihat, ulun banyak-banyak minta ampun, minta halal, minta ridha, zahiran wa batinan. Mudah-mudahan berkat perkumpulan kita pada malam hari ini turun rahmat gasan kita semua. Dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Dosa kaitan kita baik masih hidup ataupun sudah meninggal mudah-mudahan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Diluaskan rezeki halalan thayyiban, dimudahkan segala rezeki fi taatillah wa rasulih, dikabulkan hajat-hajat kita dunia wal akhirah, dan mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat Datu Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, sebagaimana terkumpulnya kita di tempat ini, takumpul pulang di surga beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, kiranya itu aja ulun sampaiakan, banyak-banyak minta ridha zahiran wa batinan, wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.